Naimbag nga aldaw kada kayo amin ubing, daytoy manan ni Teacher Mel ang mangisuro iti grade 1 Ilokano wenno Iloco mother tongue. Iti adalan tayo itata ket maipanggep iti letra S. Iti uni wenno aweng na ken dagiti nagan wenno balikas nga agrugi iti letra S. Rugyan tayo nga rod iti panagadal. Panagadal iti Ilokano. Letra S. Iti uni na wenno aweng na ket s. Ulitin tayo. Letra S. Iti uni na ket s. Dengken tayo iti maysa nga istorya nga napauluan ni Nana Sela ken iti sunggo. Ni Nana Sela ken iti sunggo. Adda iti dakkel a puon iti salamagi. Adda iti basit a sunggo nga agnanaed iti maysa a sanga iti puon iti salamagi. Kanayon nga ikan iti saba ni Nana Sela iti sunggo sakbay nga agsagad isuna iti aglawlaw. Ni Nana Sela ket nagaget nga baket ngem nakapsutan dagiti saka, siko, tumeng ken siket na. Uray kasta ket ikarigatan na lata nga apan pakanen iti taraken na a sunggo. Iti saba, sayote wenno sanja. Kasta tayo kumaamin, nadungo kadagiti taraken nga ayop. Isuda ket pada tayo a pinarsua iti Apo. Itan adalan tayo garo dagiti balikas nga agrugi iti letra S. Sagad. Iti sagad ket nalag-an. Sagad. Saka. Iti saka ni Ben ket atidog. Saka. Sara. Adda iti Sara iti ugsa. Sara. Saba. Iti saba ket nasustansya. Saba. Sunggo wenno bakas. Iti sunggo ket naatap. Sunggo. Silaw. Iti silaw ket naranyag. Silaw. Salamagi. Iti salamagi ket naalsem. Salamagi. Surat. Iti surat ni Kim ket napintas. Surat. Sarming. Iti sarming ket bubuongen. Sarming. Sabong wenno sabsabong. Nabanglo iti sabong. Sabong. Sikat. Basit iti sikat ni Mia. Sikat. Sobre. Iti sobre ket pagkabilan iti surat. Sobre. Singsing. Iti singsing ket balitok. Singsing. Sanja. Iti sanja ket adu iti bukel na. Sanja.
Basaan tayo dagiti balikas. Saka, Sara, Saba, Sunggo, Silaw, Sagad, Sikat, Sobre, Singsing, Sanja, Salamagi, Surat, Sarming, Sabong. Ni Nana Sela ket agsagsagad ijay sirok iti salamagi. Adda iti taraken ni Nana Sela a basit a sunggo. Nasasakit iti siket saka tumeng ken siko ni Nana Sela gapu ti kinabaket na. Nalakalaeng nga adalan dagiti letra no kanayon tayo nga basaan, baliksan ken awatan. Daytoy ni Teacher Mel. Bye!